Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so faver, par so permision, nou touzour ankor vivan lor so later, e alhamdulillah, nou touzour ankor ena iman dan nou leker, e nou touzour ankor pe pratik din al-Islam ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn prepare pou nou. Alor, ansam avek Lislam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou pratik Lislam, koumsamem li finn ansegn nou kouma nou bizin prezerv Lislam dan nou. Me malerezman, azordi, malgre sa kantite zefor ki pe fer de tou kote, de tou par, pou fer Lislam retourn dan lavi bann mizilman, nou trouv ki bien tigit ki finn realiz valer de Lislam e zot pe kapav reziste kont bann atak de zot lennmi, kont bann atak de Shaitan. Enn parmi bann rezon prinsipal deryer sa defet la, se parski nou finn konpran Lislam, nou pe viv Lislam, nou pe pratik Lislam, me anmemtan nou pe fer fas enn fitna, ki li swa dan nou lakaz, oubien ki li swa andeor nou lakaz. Alor, Lislam, se pa enn relizion ki, koumadir, nou konpran li, apre lerla, nou kapav, ninport kot sa nou reste pou nou pratik li. Ninport ki lanvironnman, ninport ki landrwa, otour ninport ki bann dimoun, nou viv nou Lislam. Li pa enn kiksoz ki inposib, me li enn kiksoz ki li difisil. Li enn kiksoz ki li difisil e ki, anverite, pou ki enn mizilman li viv so Lislam bien, li bizin enn bon lanvironnman ki pou favoriz ki li kapav pratik bann lansegnman, bann lalwa de Lislam. Alor, si nou esey viv Lislam dan enn lanvironnman ki ostil a Lislam, kot bann dimoun pe konbat Lislam, kot ena bann lalwa ki pe vinn pou anpes nou pratik sertenn bann rit de Lislam, oubien nou pe gagn bann difikilte pou pratik Lislam dan ninport ki so bann form, alor pena dout ki sa li pou ena enn lefe lor enn mizilman. Sa li pou ena enn lefe, petet li pou koumans dekouraze, li pou koumans perdi motivasion, oubien limem li pou sed a sertenn bann lalwa ki bann la inn mete pou ki, koumadir, zot anpes li pou fer sertenn bann rit. Me malerezman, lepok ki nou pe viv, nou kapav dir ki dan preske tou bann pei, se sa ki bann mizilman zot pe viv. Se sa kalite lanvironnman la ki zot pe bizin fer fas, enn lanvironnman kot, koumadir, nou trouv limoralite, lindesans, lamizik inn fini anvayir partou. Nou trouv seki apel bann pese kouma zina, bann pese kouma linfidelite, inn vinn bann kiksoz ki normal dan lasosiete. E koumsamem bann pese kouma krim, ladrog, oubien vol, oubien frod. Alor sa, laktialite dan toulezour, toulezour kan nou get informasion oubien nou pe lir lagazet, toulezour bizin ena sa bann kiksoz la. E enn parmi bann pese ankor ki li pe pran lanpler e li pe gagn so bann drwa, se seki apel lomosektialite oubien LGBT. Alor, bann la, zot pe gagn lafors de zour an zour, e sa, se, koumadir, kiksoz ki li pou pli agrave ankor, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou kont sa kiksoz la. Alor sa, se sertenn bann pese oubien sertenn bann fitna ki enn mizilman toulezour li pe bizin fer fas. Toulezour li pe trouv sa bann kiksoz la. Alor, li inportan pou ki dan sa realite ki nou pe viv la, nou rapel noumem danze de sa lanvironnman dan lakel nou pe bizin grandi la, afin ki nou pa nwaye dan vag de sa bann fitna ki nou pe trouve. Fitna ki nou pe viv, fitna ki nou pou viv apre, parski pli ale, enn mizilman, li pa koumadir so bann sitiasion oubien bann fitna pou diminie, me bann fitna li pou ogmante, li pou ale mem. Alor, enn mizilman, li bizin kone ki zis so konesans konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala e so lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pa sifi pou protez li kont bann fitna. Me zefor ki li bizin fer ankor, se res lwin de tou bann kiksoz ki malprop, res lwin de tou bann kiksoz ki pou anpes li pratik so din kouma bizin. Alor, sa pe montre nou linportans nou viv dan enn lanvironnman ki prop, linportans viv dan enn lanvironnman ki korek e osi frekant bann dimoun ki korek. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met li kler ki zour Qiyama pou ena bann dimoun ki pou regrete parski zot pa ti ena enn bon frekantasion, Setadir lakoz zot move frekantasion, alor zour Qiyama zot pe regrete. Lanvironnman e frekantasion, se de kiksoz ki li kapav sanz enn dimoun. Li sanz enn dimoun so fason reflesi, li sanz enn dimoun so fason koze, li sanz enn dimoun so stil, li sanz enn dimoun so labiyman, e ziska mem li kapav fer enn dimoun sanz so din, sanz so relizion, li sorti depi Lislam, li fer kouf, li al ver enn lot din. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Zour ki linzis li pou mord so de lame, li pe regrete e li pou dir, si selman mo ti pran mem semin avek le mesaze, يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Li pou dir, maler a mwa, si selman mo pa ti pran intel kom kamarad intim. So kamarad ki li ti pe viv avek li, li ti pe frekant li toulezour, ki'nn arive, li dir, aster pe regrete, si koumadir mo pa ti pran li kouma kamarad intim, li finn sertennman egar mwa depi le rapel, apre ki le rapel ti vinn ver mwa. Alor, sa dimoun la, zour Qiyama, li pe regrete, parski kifer, so frekantasion, so kamarad ki li ti pran li kouma enn kamarad intim, inn gid li oubien inn egar li depi le semin drwat, inn amenn li ver semin de lanfer. Alor, enn mizilman, li bizin get bien kisannla ki li pe pran kom kamarad, kisannla ki li pe frekante, kisannla ki, koumadir, li pe pas letan avek li, parski demin, si enn dimoun li pa finn pran kont sa kiksoz la, li kapav regrete, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe averti nou dan sa ayat Quran la. Alor, enn mizilman, li pa permet li ena bann kamarad ki konsiaman, li pe kone li, sa kamarad la, pa enn bon kamarad sa. Sa kamarad la, li pa pe amenn mwa ver semin drwat, ver bon semin, me okontrer, sa kamarad la, li pe elwagn mwa depi din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn mizilman, si li pou swiv bann konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki li pou evit sa bann kalite kamarad la, e le zour di Qiyama, li pa pou bizin regrete. Alor, anverite, azordi zour, boukou bann kamarad ki bann dimoun zot ena, ki noumem nou ena, alor se bann kamarad ki zot pe frekant nou lakoz enn sertenn bann lavantaz ki zot pe gagne avek nou, oubien zot pe frekant nou lakoz sertenn bann kiksoz mondenn ki petet zot pe gagne avek nou, exsepte bann kamarad ki sinser, zot pe frekant nou lakoz din ki ena avek nou. Bann kamarad ki pe frekant nou lakoz iman ki ena avek nou. Sinon, apart sa, selwi ki li pe frekant nou lakoz dounia, kan koumadir enn problem leve, ki arive? Bann premie dimoun ki pou kit nou pou ale, se sa bann la mem. Lakoz samem kan nou trouv droger, kan lapolis pe vinn ramas zot, li depi lontan, li, si koumadir pe ramas so kamarad, li vinn donn koudme, depi lontan, li fini ale, li fini disparet li. Parski kifer? Zot inn zwenn lakoz ladrog. Zot inn zwenn lakoz ladrog. Alor li, kan li pe trouv enn sime pe ferme, li pe trouv lot sime pe ouver, li kit twa trankil, li ale. Alor, Lislam finn ansegn nou pa frekant sa bann kalite kamarad la, ki koumadir, li pa pou zis rwinn to dounia, me li pou rwinn to axirat osi. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Sa zour la, zour Qiyama, bann kamarad intim, zot pou vinn bann lennmi ant zot, exsepte bann muttaqi. Setadir, zour Qiyama, bann kamarad ki koumadir petet tou le semenn to ti pe al manze ansam avek zot, to'nn fer bann gran gran program, to'nn fer bann bel bel lexperyans ansam, oubien konbien bann ane to'nn viv ansam avek li, si koumadir sa kamarad la, li pa ti enn dimoun ki ti ena taqwa dan li, pa ti enn muttaqi, zour Qiyama, sa pli bon kamarad ki to ti pe frekante lor dounia la, limem li pou vinn to lennmi. Limem, dime, zour Qiyama, li pou vinn to lennmi. Alor, si azordi, sa kamarad ki to pe frekante la, li pena taqwa, li pa enn muttaqi, alor, apartir aster la mem, koumans kit li. Koumans kit li, parski kifer, demin, zour Qiyama, li pe vinn to lennmi. E pou nou konpran degre linflians ki lafrekantasion ena lor enn dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou lexanp. Li dir lexanp d'enn bon konpagnon e enn move konpagnon, li kouma porter de misk. Li kouma enn dimoun ki li met parfin oubien li vann parfin. E selwi ki soufle dan soufle de forz, move konpagnon la, li koumadir enn dimoun ki li travay avek dife, li pe bizin servi dife pou ki li travay so bann metal, so bann feray. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le porter de misk, sa dimoun ki ena parfin la, swa li pou donn twa parfin, oubien to pou aste parfin avek li, oubien to pe santi bon avek li. Setadir dan ninport ki fason to pe profite avek li. Kanta selwi ki pe soufle dan le soufle de forz, Swa li pou bril to linz, oubien to pou santi move loder avek li. Si to resi res lwin, to pa pe koste avek so dife, le minimum se to pou santi move loder avek li. Alor, kan nou pe frekant enn bon kamarad, swa ki li pou donn nou enn bon konsey, oubien nou pe tann li donn enn lot dimoun enn bon konsey, oubien nou pe temwagn ki limem li pe azir dan enn bon fason. Setadir nou pe profite avek sa kalite kamarad la. Me si nou pe frekant enn move kamarad, enn dimoun ki traver, swa ki li pou insit noumem pou nou fer lemal, oubien nou trouv li, li pe donn enn lot dimoun enn move konsey, oubien limem nou pou temwagn ki li pe fer bann move aksion. Setadir, dan ninport ki fason, nou pa pou profite avek sa move kamarad la. Sa se lexanp ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pe donn nou. Alor, selwi ki li pou aplik sa dan so lavi, sa kamarad ki mo pe frekante la, eski li kouma sa porter de misk la? Mo pou gagn parfin avek li, oubien mo pou aste parfin avek li, oubien mo pou santi bon avek li? Alhamdulillah, kontign res kamarad avek li. Me si koumadir li trouv so kamarad, se enn kamarad ki koumadir li kouma sa dimoun ki pe soufle dan forz, setadir pou li bril so feray, swa li pe santi pir avek li, oubien sa pe bril so linz, alor nou bizin koumans res lwin de sa bann kalite kamarad la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki atraver frekantasion, enn dimoun li kapav mem inflianse an se ki konsern so din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn dimoun li lor din de so kamarad intim, alor ki sakenn parmi zot li gete kisannla li pran kom kamarad intim. Alor, bazan lor sa hadith la, nou konpran ki frekantasion, li ena enn gran lefe lor enn dimoun. Ziska mem ki li kapav fer sa dimoun la sanz so din, lakoz ki so kamarad intim, li pe pratik sa kalite din la, li sanz so din, li koumans pratik sa kalite din la li osi. Ki li swa dan kote pozitif oubien ki li swa dan kote negatif. Enn dimoun ki li pe frekant enn dimoun ki lor sunna, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ena sa posibilite la. Li, li pa ti lor sunna, me lefe ki li viv avek so bann kamarad ki lor sunna, tigit tigit, finn koumans ena sunna dan li. De la mem fason, enn dimoun ki li, petet li ti lor sunna, li koumans frekant bann kamarad ki pe pratik bida, bann bidati, tigit tigit, li pou koumans deles sunna, li pou koumans pratik bida. Alor sa se frekantasion, kan koumadir nou pa finn kone kisannla nou pe frekante. Alor enn mizilman, kan li pe kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn fason pe donn twa enn konsey, to din, li pou baz lor kamarad ki to pe frekante. To din, li pou baz lor kamarad ki to pe frekante, alor li pou kone ki li bizin swazir bien kisannla mo pou pran kom kamarad, pa ninport kisannla mo koumans konsider li kouma mo kamarad. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa akonpagn exsepte enn mu'min, setadir pa res an konpagni, pa frekant exsepte enn mu'min. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn nou sa konsey la. Okontrer, li pe ordonn nou dan enn fason, pa res exsepte avek enn ki ena iman dan so leker, exsepte enn ki ena taqwa dan so leker, exsepte avek enn mizilman. Azordi, konbien bann mizilman, so best friend, oubien so kamarad intim, se enn kafir, enn parmi bann lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me ki nou pe kapav atann avek sa kalite mizilman? Ki nou pe kapav atann avek sa kalite mizilman la? Nou pa pe dir pa gagn drwa ena kamarad kafir, oubien bann koleg kafir, nou pa gagn drwa koz avek zot, bizin mal azir avek zot, non. Me pran li kouma enn kamarad intim, toulezour, koumadir, pe met dialog. Toulezour pe fer bann program ansam, pe frekant li, setadir pe pas boukou letan avek li, se sa ki Lislam finn anpes nou. Sinon, enn kout koumsa, enn koleg, enn bonzour, enn nouvel, pa enn problem. Me pran li kouma enn kamarad intim, pas boukou letan avek li, Lislam finn anpes sa kiksoz la, parski sa kamarad la, li pou ena lefe lor twa. Alor, osi lontan ki enn dimoun li pa abandonn bann ki dezobeisan, bann ki ena pese dan zot lavi, li pa pou fasil pou ki li abandonn haram. Alor, si enn dimoun li pe frekant kafir, ena zis dezobeisans avek li. Ena zis dezobeisans avek li, me li pa drol, sa kafir la pou insit li pou fer pese. Oubien li pe frekant enn mizilman ki so lavi plonze dan haram, me sa kamarad mizilman ki so lavi plonze dan haram la, ki li pou fer? Li pou insit li pou fer pese mem. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li raport nou enn evennman, enn long hadith, kot ti ena enn dimoun ki li ti fer krim, li touy 99 dimoun, alor li finn desid pou fer tawba. Finn desid pou fer tawba. Alor kan li finn al demann bann dimoun, bann la finn gid li ver enn mwann. Bann la finn gid li ver enn mwann, li finn vinn kot sa mwann la, li finn demande, "Mo finn touy 99 dimoun, eski ena tawba pou mwa? Eski mo kapav repantir, mo kapav sanz mo lavi, mo kapav vinn enn pli meyer dimoun?" Sa mwann la, li dir li, "Non, pena tawba pou twa, to'nn touy 99 dimoun, be extra gran pese to'nn fer, pa pou ena tawba pou twa, to pa pou kapav repantir." Sa dimoun la, ki li fer, li touy sa mwann la osi. Setadir 99 inn vinn 100. Li touy 100 dimoun lor later. Li touy 100 dimoun lor later. Answit, apre enpe letan, li redemann pou ki li fer tawba. Alor, bann la finn gid li ver enn savan, ver enn alim. Alor, li finn dir sa alim la parey, "Mo finn touy 100 dimoun, eski ena tawba pou mwa?" Sa alim la, li dir li, "Wi." Ki kiksoz pe azir kom enn baryer ant twa e tawba? Ki kiksoz pe anpes twa fer tawba? Alor, li dir li, "Al ver tel landrwa," setadir kit sa landrwa dan lakel to pe viv la, al dan sa lot landrwa la, laba. Laba ena bann dimoun ki pe ador Allah subhanahu wa ta'ala, al ador Allah subhanahu wa ta'ala ansam avek bann la, e pa retourn ver to landrwa, parski se enn move landrwa. Alor, dan sa hadis la, nou konpran ki enn dimoun zis li ena lintansion pou sanze, sa li pa sifi. Me ansam avek sa lintansion la, li bizin sanz so frekantasion. Li bizin sanz so frekantasion. Get konsey ki sa alim la, li finn donn sa dimoun la. Premie zafer, li dir li, "Be wi, ena tawba pou twa." E sa, se Lislam. Ninport ki pese enn dimoun li fer, tan ki Malakul Mawt pankor tir so rouh oubien pankor ariv zour Qiyama, ena tawba pou li, li kapav retourne, li kapav fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, li dir li, "Kit sa landrwa la, li." Setadir, aret frekant sa bann dimoun kot to pe viv la, parski se bann move dimoun. To pe gagn bann move frekantasion. Al dan sa lot landrwa la, laba, laba ena bann bon dimoun, afin ki to kapav pratik to din bien. Alor, enn dimoun, li pe anvi sanze, li pe anvi sanz bann move labitid, li pe anvi arete avek bann pese, ki li bizin fer? Aret frekant bann ki pe fer sa pese la. Aret frekant bann ki pe fer sa pese la. Alor, parey kouma enn dimoun, li pe anvi aret fime. Li anvi aret fime, selman toulezour li avek fimer. Me kouma li pou arete? Li bizin aret frekant fimer. Enn droger, li pe anvi aret droge, ki bizin fer? Aret frekant droger. Ninport ki pese enn dimoun li pe anvi arete avek sa, be aret frekant bann ki zot pe fer sa pese la. Dan sa fason la, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pou arete avek sa bann pese la. E Al-Fudayl ibn Iyad, rahimahullah, li dir, pa mel exsepte bann ki ena bon manier. Setadir pa res exsepte bann ki ena bon manier, kar sa li pa aport exsepte dibien. Kan enn dimoun li pe frekant bann ki ena bon manier, pou ena bann benefis ki li pou gagne avek sa bann la, bann bon manier, bann dimoun ki ena bon manier. E li dir, pa mel avek bann ki ena move manier, kar sa li pa aport exsepte lemal. Setadir enn dimoun ki ena bon manier, li pou inflians bann ki pe frekant li. Enn dimoun ki ena move manier, li osi, li pou inflians bann ki pe frekant li dan enn move fason. Li pou inflians bann ki pe frekant li dan enn move fason. Alor, an verite, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou kone ki frekantasion oubien lanvironnman, li ena lefe lor dimoun, setadir pa zis kan dimoun pe viv parmi dimoun, me mem kan dimoun pe viv parmi zanimo, setadir otour de li, li ena bann zanimo. Enn dimoun, li enn berze, oubien li pe swagn sertin bann zanimo, sa bann zanimo ki li pe swagne la, sa osi kapav ena enn lefe lor li. Sa osi kapav ena enn lefe lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, latrankilite, li dan bann ki swagn mouton oubien kabri. Setadir bann mouton, kabri, se bann zanimo ki dous, se bann zanimo ki trankil. Alor, enn dimoun ki li pe swagn sa bann kalite zanimo la, e normalman, bann zanimo ki, bann mouton, bann kabri, se pa bann zanimo de lix. Se bann zanimo ki mem bann pov zot kapav ena li, pe swagne oubien pe manze. Alor, sa li pou fer enn dimoun gagn latrankilite. Sa li pou fer enn dimoun gagn latrankilite, e li osi, li pou vinn enn dimoun ki ena ladouser dan li. Li pou vinn enn dimoun ki, kouma dir, li trankil. Alor, boukou parmi bann profet, zot ti bann berze, zot ti pe swagn bann zanimo, bann kabri, bann mouton, et cetera. E mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn lepok dan so lavi kot li osi, li ti pe donn a manze bann mouton, bann kabri, et cetera. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, riya, lostantasion e lorgey, li dan bann ki zot lev zot lavwa e bann ki swagn samo ek seval. Alor, kan nou pe konpar samo seval ek lekote mouton ek kabri, se de diferan zanimo. Samo ek seval, se bann zanimo de lix. Se bann zanimo ki for, se bann zanimo ki, kouma dir, se pa bann ti dimoun ki normalman li ena enn samo, oubien li pe mont lor enn seval. Normalman, se bann gran dimoun, Se bann dimoun ki ena rises, se bann dimoun ki ena pouvwar, se sa bann la ki mont lor la. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, enn dimoun kan li viv parmi bann samo, bann seval, li kapav et inflianse kot, kouma dir, koumans gagn riya dan li. Li koumans fer aksion pou montre lizie dimoun, oubien li koumans gagn lorgey dan li. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki enn dimoun, mem kan li pe otour bann zanimo, sa bann zanimo la pou ena enn lefe lor li. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou ankor ki si enn dimoun, zanimo pou ena lefe lor li, alor koumsamem, kafir pou ena lefe lor twa. Kafir pou ena lefe lor twa. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo pena nanye a fer avek ninport ki mizilman ki li viv parmi bann moushrik. Setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre, kouma dir, sa dimoun la, mo pena nanye a fer li. Mo pa anvi get li, mo pa anvi konn so bann zafer. Alor bann la finn demande kifer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kisannla la, ki sa mizilman la, li pa trouv lot la la so dife, li pa trouv sa kafir la so dife. Setadir lontan pa ti ena four, pe bizin met dife deor pou kwi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, distans, kouma dir, to pe bizin reste avek enn kafir, kan to pe alim to dife pou to kwi to manze, fodre kafir la pa pe trouv to dife. E kan li, li pe alim so dife pou kwi so manze, fodre pa twa, to pe trouv so dife. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre, res lwin de bann kafir. Res lwin de bann kafir. E koumsamem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li mel li avek bann moushrik, li viv avek li, sertennman li vinn parey kouma li. Enn dimoun ki gramatin tanto li avek enn kafir. Gramatin tanto, li avek so koleg kafir. Inn fini zwenn dan travay, apre travay, pe al fer tel program ansam. Alor, li pe amenn li lakaz kot li. Zot, kouma dir, bann best friend, tou bann aktivite zot fer ansam. Enn la mizilman, lot la la kafir. Ki pou arive? Pena dout ki pou ena enn sertenn linflians. Swa mizilman la, li pou inflians kafir la, oubien kafir la pou inflians mizilman la. E dan mazorite ka ki arive, se kafir la ki inflians mizilman la, parski enn bon mizilman, li pa pou al pran enn kafir kouma so kamarad li. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, selwi ki, kouma dir, li pe mel li avek enn moushrik, li parey kouma sa moushrik la mem. Li parey kouma sa moushrik la mem, to ou tar, li pou vinn parey kouma li. Moushrik la, li abitie bwar lalkol. Zordi, pa pou bwar. Mizilman la, non, sa pa pou touse sa. Kan li abitie trouv sa kafir la pe bwar, pou ariv enn sertenn moman, e, mo gout enn kou ta, me ki ena ladan, me tourne, pena nanye ladan. Oubien kafir la, li abitie fer tel, tel pese, koumansman, petet li pa pou trouv li bon. Avek sertenn letan, so bon kamarad sa, toulezour pe viv avek li, li kapav koumans tom dan sa bann pese la. E koumsamem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, apre ki enn moushrik finn aksepte Lislam, enn dimoun pa ti enn mizilman, li retourn ver Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte okenn aksion de li ziska ki li kit bann moushrik e li vinn ver bann mizilman. Alor, enn moushrik oubien enn mizilman, enn revert, enn ki finn konverti, finn sorti depi dan shirk, finn vinn ver Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone ki li bizin kit bann moushrik e li vinn parmi bann mizilman pou li kapav pratik Lislam. Si li dan enn landrwa kot, kouma dir, ena mazorite mizilman, li ti enn kafir, li finn vinn mizilman, alor li pa pou gagn difikilte pratik Lislam. Me, par exanp, sa kafir la, li ti dan enn landrwa kot mazorite kafir. Kan li finn konverti, li finn vinn mizilman, li pou gagn difikilte pou pratik so din, oubien so bann vwazin, so bann kamarad otour de li, zot pou fer li fer fas sertenn bann persekision. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, li oblize sorti dan sa plas la, li al dan enn lot plas pou ki li kapav pratik so din. Pou ki li kapav pratik so din. E koumsamem, enn mizilman osi, si kouma dir li dan enn landrwa kot li pa pe kapav pratik din, alor li oblize sorti depi dan sa plas la, li al enn lot plas kot li kapav pratik so din pli bien. E se bazan lor sa verite la mem ki nou trouv bann sahaba, nou trouv bann sahaba, e nou trouv zot bann zelev parmi bann tabi'in, bann tabi'a tabi'in, zot finn anpes frekant bann bidati, zot finn anpes frekant bann ki pratik bida. Abu Qilaba, li dir konsernan bann bidati, li dir, pa frekant bann la, pa mel zot avek bann la, parski mo pa finn trouv mwa an sekirite ki bann la pa pou plonz zot dan zot legarman e ki bann la pa pou met zot dan enn konfizion konsernan boukou kiksoz ki zot ti kone. Alor, Abu Qilaba, ki finn mor lane 104 Hijri, li pe koz konsernan res lwin de bann bidati. Li dir, pa frekant bann la, pa pran bann la kouma to bann kamarad intim, gramatin tanto to avek zot, to pe pas boukou letan avek sa bann la, pa mel avek zot, pa fer bann program ansam avek zot, pa fer bann aktivite ansam avek zot. Li dir, parski li pa trouv li an sekirite ki bann la pa pou plonz twa dan zot legarman. Kan to pe frekant bann bidati. Dir, non, be mwa, mo pe zis frekant zot akoz tel kiksoz. Bann la, zot ena enn lot lobzektif deryer sa. risk to osi fer twa vinn parey kouma zot, fer twa tom dan mem legarman de zot. E Abu Qilaba li dir, e bannla pou met zot dan konfizion konsernan boukou kiksoz ki zot kone. Bidati enn sel kou, li pa pou vini, li dir, "Atann, fer tel bida, non. Montre twa, bizin swiv profet, bizin fer tel zafer, nou bizin kontan profet." Apre, lerla, li pou met so pwazon. Li pou met so pwazon, oubien li pou met sertin bann konfizion dan twa, ziska finalman, to koumans trouv sa bida la kouma enn kiksoz ki fasil. E enn parmi bann kiksoz move, kan enn dimoun li pe frekant bann bidati, swa ki li pou bizin res trankil. So bon kamarad enn bidati, kan li pe fer bida, li bizin res trankil, so bon kamarad, sa ki pou dir li. Oubien, si li pe res trankil, oubien deziem kiksoz, li pou koumans pa trouv li enn problem. Pa pe trouv li enn problem, me sa so din, sa li pratik so zafer, li, mwa mo pratik pou mwa, li pa trouv li enn problem. Si enn dimoun li koumans pa trouv enn problem avek bida, li enn pli gro problem. Li enn pli gro problem, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou Lislam, seki enn mizilman, li bizin agase avek seki apel shirk, avek seki apel bida. Li pa kapav, kouma dir, pe dormi lakaz, li pa pe kas latet avek shirk ek bida. E alor, sa dimoun ki li, so bon kamarad pe pratik bida, li pa pe kapav dir nanye, oubien li pe trouv, be, li pratik so din, mo pratik mo din, alor pena dout ki sa, li pou ena enn linflians lor sa dimoun la, li koumans gat sa dimoun la so din. E Abdullah ibn Mubarak, rahimahullah, li dir, konsernan frekant bann bidati, li dir, "Atansion ki to asiz an konpagni d'enn bidati." Li pe averti nou, pa asiz avek bann bidati. E Ibn Qudama, rahimahullah, li dir, bann salaf ti pe anpes frekant bann bidati, oubien lir zot liv, oubien ekout zot kozri. Oubien lir zot liv, oubien ekout zot kozri. Ena dir, "Non, mwa, mo pa pe frekant bidati, mwa." Selman, liv ki sa so liv li pe lir, bidati so liv. Ki sa so kozri li pe ekoute, bidati so kozri, parski kifer bidati la, li bien elokan. Alor, sa se bann stratezi ki Shaitan li servi. To'nn lir so liv, to'nn inpresione avek sa bidati la, to'nn ekout so kozri, to'nn trouv li enn extra bon orater, alor to koumans emerveye par li, ziska ki finalman to koumans aksepte bann bida ki li pe fer, to koumans aksepte bann bida ki li pe propaze. Alor sa se bann avertisman ki toultan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou kont sa, so bann sahaba finn averti nou kont sa, e mem bann zelev de bann sahaba e bann oulama, zot finn touzour averti kont bann bidati. Alor nou konpran ki nou bizin toultan frekant bann ki lor sunna, afin ki nou mintenir lor sunna. Sa se lefe frekantasion. Kan to frekant bann ki lor sunna, inshallah to pou mintenir lor sunna. E nou res lwin de bann ki pe pratik bida, afin ki bann la zot pa inflians nou dan zot legarman. Alor se sa mem ki bann sahaba oubien bann salaf, zot pa ti pe frekant bann bidati e zot finn touzour konsey pou res lwin de bann la. Alor, enn parmi bann malkonpreansion ki boukou bann dimoun azordi zot inn tom ladan, kan nou pe dir pa frekant bidati. Kan nou pe dir pa frekant bidati, ki nou pe dir par sa? Nou tou, nou ena fami, nou ena tiatia, nou ena kouzin, nou ena bann ki pros avek nou, kala, poupou. E bizin ena ki li pe pratik bida. Bizin ena parmi nou bann fami ki pros, ki pe pratik bida. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam oubien Lislam inn ansegn nou to tiatia ki pe pratik bida la, to bizin kas relasion avek li? Oubien to kala ki, kouma dir, li pe pratik bida la, to bizin aret koz avek li? Sa Lislam zame pa'nn ansegn. Sa Lislam zame pa finn ansegn. Me seki Lislam finn ansegne, aret frekant bidati, setadir to kala, enn kout to'nn al rann li vizit. Enn kout to'nn al rann li vizit, se pa to pe frekant li, se enn vizit ki to'nn rann li. Me si kouma dir enn dimoun toulezour li pe ale vini kot so kala, se sa ki apel frekant so kala. Alor, parey koumsa mem, enn kiksoz ki nou ena, se prezerv relasion familial, e lot kote, nou bizin gete, pa fer sa relasion familial la vinn, kouma dir, nou pe frekant bidati. To kala sa, li pe fer enn program ki ena bida ladan, normal to pa pou ale. Normal to pa pou ale. Me, tan ki li to kala, oubien to tiatia, to bizin gard relasion familial, kan li pa pe fer sa program la, to rann to kala enn vizit, to kapav pas enn mesaz avek li, to gard enn relasion avek li, enn fwa, de fwa, de fwa par an, oubien trwa fwa par an, to ena rann li enn vizit. Se pa apel frekant bidati. E sirtou kan nou pe koz konsernan pa frekant bidati, nou pa pe koz, kouma dir, bann awam, oubien bann jahil, oubien bann ki, kouma dir, zot finn et anbete. E mazorite, kan nou pe get nou bann tiatia, nou bann kala, et cetera, se pa bann dimoun ki, kouma dir, inn asiz lor ban iniversite, inn aprann ki vedir sunna, ki vedir bida, e answit zot finn swazir pou al dan sa bida la, non. Se bann dimoun ki, kouma dir, zot ena enn ti konesans. E zot ena enn ti konesans. Alor sa bann dimoun la, se pa sa ki normalman bann oulama zot pe fer referans. Se pa sa bann kalite dimoun la ki bann oulama zot pe fer referans, me zot pe fer referans a premierman enn latet bidati. Enn latet bidati, entel, li pe pratik bida, li pe promouvwar bida, li pe defann bida, e twa, to koumadir koumsa avek sa dimoun la. Gramatin tanto to avek sa dimoun la. Se sa ki apel pe frekant bidati. Se sa ki apel frekant bidati, oubien dimoun ki li kapav pa enn latet bidati, me li parmi bann dimoun ki pe defann bida. Ki pe defann bida, pe lager kont sunna, mem ki koumadir li enn dimoun ki li pena konesans kouma bann ki inn al aprann dan liniversite, oubien bann sheikh, oubien bann alim. Alor sa kalite dimoun la, to res lwin avek sa kalite dimoun la. Me tank a enn fami, enn kala, oubien enn dada, oubien enn nani, sa, tank kapav, nou konsey sa bann la dan pli meyer fason. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Lislam pa'nn ansegn nou pou kas relasion avek bann la, kar se bann dimoun ki zot pena sa kantite konesans la, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid bann la. Alor, afin ki enn mizilman li protez limem kont enn move frekantasion e enn move lanvironnman, li bizin fer boukou zefor. Li bizin fer boukou zefor, ki li swa dan kote lekol, ki li swa dan kote madrasa, ki li swa dan kote bann paran. Alor, bizin fer boukou zefor pou ki nou toultan res parmi bann bon dimoun, nou res toultan parmi bann bon lanvironnman. Malerezman, azordi, enn parmi bann gran erer ki boukou bann paran pe fer, zot inn aret pran kont frekantasion. Zot inn fer full konfians zot zanfan. Mo garson la, enn bon garson. Mo garson la, enn lakrem sa. Mo tifi la, enn anz sa. Mo garson, kisannla pe frekante? Pe frekant droger. Mo garson pe frekant fimer. Mo garson pe frekant bann ki pa fer swalat. Selman li pa pou inflianse par zot. Selman li pa pou inflianse par zot li. Mo tifi, li pe frekant bann tifi ki, koumadir, pena haya, pena laont. Bann tifi ki, koumadir, zot pe fer zes avek garson lor sime. Selman li pa pou frekante li, li pa pou fer sa li. Alor, si ou garson oubien ou tifi, li ankor enn bon garson, li ankor enn bon tifi, malgre sa, li pe frekant sa bann ninport la, pran ou prekosion avek aster la mem, parski to ou tar, pa zordi, pa dime, ou pou trouv ki li osi li pou vinn parey kouma bann la. Li osi li pou vinn parey kouma bann la. Parski nou pa'nn koz tou sa la, tou sa hadis la, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, frekantasion ena enn lefe lor dimoun, lanvironnman ena enn lefe lor dimoun, pou ki azordi ou dir non, be sa li depann lor dimoun la sa. Li kapav frekant fime, selman si li pa anvi fime, li pa pou fime li non. Pou ena frekantasion, li pou fer enn lefe lor sa dimoun la. Frekantasion, li pou fer enn lefe lor sa dimoun la. Alor, li ase lozik, bann frer, bann ser, si enn dimoun, so bon kamarad, gramatin tanto, li leve dormi avek lamizik, li sante, li pran kom model bann santer, bann mizisien malprop. Alor, kan ou zanfan pe frekant sa kalite dimoun la, li pou vinn hafiz Koran oubien li pou vinn hafiz sante? Li pou vinn hafiz sante. So kamarad ki toultan ekout lamizik, ekout sante, li dir, "Ey, vini nou al lir soura Fatiha zordi, nou al aprann tel soura," li vinn dir sa? Zame li pa vinn dir sa. Nou al ekout tel sante, nou al get tel sante, pe sante, pe fer tel konser. Sa bann kalite dawat la ki li pou gagne. Oubien dimoun ki li, so kamarad toultan li frekant bann move plas. Li frekant kazino, li frekant sinema, li frekant diskotek, oubien li dibout-dibout anba laboutik, anba tabazi. Alor, kan ou zanfan pe frekant sa kalite dimoun la, so kamarad li dir, "Ey, me to kone, zordi, nou al ekout tel leson zordi. Nou al ekout tel kozri zordi. Oubien nou ariv ler swalat la, nou al fer swalat." Li sorti dan diskotek pou al fer swalat li? Non, li pa pou fer sa bann kalite kiksoz la. Petet li kapav vinn enn profesionel dan, sipa gambling. Li kapav vinn enn profesionel dan danse, oubien dan bann pese. Parski kifer toultan li vinn viv avek sa bann kalite dimoun la. E de la mem fason, si ou tifi, so best friend se ki ete enn kafir, ki lindesans, se sa mem so din sa. Lindesans, se zot din sa. Li abiy li kouma mannkin, li abiy li, makiy li kouma aktris, e li fer enn koleksion li. Zordi, sa semenn la, li pou avek tel garson. Semenn prosenn, li pou avek tel garson. Lot semenn, li pou avek enn tel. Apre, li pou retourn avek sannla la. Eski sa kalite tifi la, li pou dir ou tifi, "Ey, nou bizin koumans met jilbab aster, nou bizin koumans met hijab aster, nou bizin koumans kouver nou lekor bien"? Konbien paran azordi, li pe panse, "Be mo tifi, li met hijab, malgre sa, so bann kamarad pa met hijab, pa met jilbab, pa enn problem sa." Konbien paran azordi, li bizin admet dan cardiac unit, parski kifer? Tifi inn sove avek garson. Tifi inn sove avek garson. Pa garson mizilman asi. Inn sove avek kafir, sounil, spanil, sipa ki zafer, inn al fer letour dife. Paran, sitan inn fer konfians zanfan, inn koumans gagn kriz kardiak. Alor sa, nou bizin fer boukou atansion. Pran kont frekantasion nou zanfan depi ankor tipti. Enn paran, so zanfan pe al lekol, demann li, "Intel, kisannla to kamarad? Intel, me kouma li fer, li aprann, li ena bon manier, li fer sa la, tel, tel zafer." Poz li kestion konsernan sa bann kiksoz la pou kone ki kalite frekantasion ou zanfan li pe gagne dan lekol. Enn parmi bann konsey ki nou donn bann paran. Move kiksoz konsernan ou zanfan, ou mem dernie dimoun ki pou kone. Move kiksoz konsernan ou zanfan, ou mem dernie dimoun ki pou kone. Kapav, bann lezot dimoun dan landrwa, zot tou inn fini kone. Ou papa, dernie dimoun, ou mem ou pou kone. Alor, ki ou bizin fer? Fer zefor, koumans rod informasion konsernan ou zanfan. Demann so bann kamarad kan ou trouv li tel plas, san ki ou zanfan pe kone. Pran bann informasion dan lekol, bann profeser, kisannla mo zanfan frekante, avek kisannla mo zanfan reste, et cetera, pou ou konn sa bann kiksoz la. Parski boukou bann paran azordi, zot, koumadir, ferm lizie. Zot ferm lizie, zot fer full konfians zot zanfan, alor zot panse ki, koumadir, zot zanfan li pa pou gate. Alor, malgre ki kalite lakrem enn zanfan li kapav lakrem, ki kalite bon zanfan li kapav enn bon zanfan, ou pa kapav pli kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li pe fer ou kone ki pou ena enn bon frekantasion, ou bizin enn bon kamarad. E selwi ki li ena enn move kamarad, li pou ena enn move frekantasion, e sa move kamarad la, li pou inflians li ver seki move. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou e nou bann zanfan pou ki toultan nou ena bann bon kamarad, bann bon kamarad ki pou inflians nou dan lebien, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou toultan res dan bann bon lanvironnman avek enn bon frekantasion, e li protez nou kont enn move lanvironnman e enn move frekantasion. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.